E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa da yoh wow sai ya i met yap yong u wa chah ban ha u moo hadien wa ur khyndaw ha ka chnong Rangaiñ wa em ha u sarok bah Shillong Dawki. Ha wa kamtæ kani ka met yap kawa da yoh ki u sai toh ka yong u yi. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hadien wa da ur khyndaw ha ka chnong Rangaiñ wa em ha u sarok Shillong Dawki, ha katu ka 14 tarik yong uni u bnai, hei wa da chah ktah le ar tylli ki kari, kawi toh ka kari Mahindra katwa sa kawi wan toh ka kari Datsun Redigo, kawa da chah ban le ha ki moo, hei wa ki ar ngut ki bru wa chong hapoh kani ka kari le da khlad noh ki. Ini i jia da viral i haduh katæ katæ, hei wa wat u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong le da wan hiar u cha ini i thaw wa jia kamni yow wan pait wei yow pyrkhat kamon u sai ya ki ar tylli ki met yap kiwa da chah ban ha i khyndaw wa ki moo heh. Wei hadien neitæ wan da wan hiar sa ki kynhun ka SDRF Meghalaya yow pynman yei thooh, wei deiwa yarap lang da ki katu katni ngut ki bru paidbah kiwa na kani ka chnong, wa kiwa na jan yong kani ka chnong, da pynman ki yei thooh, wei hadien wa da thooh bha da boon kynta, da chem ya kawi ka met yap na chiteng yong ka riat, kawa da chah ban ha i khyndaw wa ki moo, wei kamtæ da tih noh ya ini i khyndaw wa ki moo, wei da sai noh ki ya ini i met yap. Hei yatoh wan wa ka yukylli wa kani ka met yap toh ka yong u yi, ka yong u Bah Seibor Jaktung ne ka yong u Bah Jun Khongjirem ne, ym pu ye ki u pyntikna haduh katæ, tangwa da tip tikna kiwa da chem wei da sai ya kawi ka met yap, wei dang thooh sa ya kawi wan kawa ym pu em u chem. Kam wow pynkynmoo, wa ha ini i jia da wiar kawi ka kari wa ar ngut ki bru, hadien wa da chah rah lang wei chah tlep lang ki ha i khyndaw wa ki moo, nei ur u lum ha u sarok wow lai na Shillong cha Dawki. Ka kari wa chah ban ha ini i jia toh ka kari Datsun Redigo, wei da chem le ya ka nin ka sngi wei da pra ko phrai ne, wei ki bru wan wa wiar toh u waheh chnong ka Wah Langkhat u Bah Seibor Jaktung, wa u Bah Jun Khongjirem u wa na ka chnong Wahkhen, tangwa u wa da chong kha wan ha ka chnong Wah Langkhat. Kamtæ na pyrdi kini ki ar ngut da chem ya uwi, katwa sa ya uwi wan dang pynman ki yei thooh, wei hei yatoh wan wa u yi chem ki ym pu ye u pyntikna haduh katæ.